angirũkuéra ñaime jey oñondivekuéra ikatu hag̃uáicha ñañamindumi ko Ñandejára ñe'ẽ porãitére como de siempre. Ha ko árape akompartise penendie akontinuasemie ko capítulo 27 del versículo 11 al 14 ñañemongeta hína de la historia de la familia de Isaac, Rebeca, Jacob y Esaú. Ha ko versículo 11 guive péa okontinuave kuehe ñañomongetaimi akue. Jacob katu he'i isýpe, Che ru oikuaa che perõha, porque la iñermáno Javijupágui onase ha Jacob katu iperõ. Ha he'i Jacob, Che túa oikuaa che che perõha. Opokóramo cherehe ohechakuaáta ambotavyseha chupe, ha che rovasa rangue ojahéita cherehe. Isy he'i chupe, Rebeca, che árinte to'a jejahéi oikóva nderehe che memby. Ejapo katu ha'éva ha pya'e eru chéve umi kavara ra'y. Upérõ Jacob oho umi kavara ra'y piári ha ogueru isýpe. Ha'e ombojy iménape ho'useháicha. Mba'e la oikóva ko'ápe? Ko'ág̃a oike en razón Jacob ha he'i, Mama, ko nde ejapoukase chéngo noĩporãi, aháta che japu che túa. Ha la japu pegua ahupytýta la bendición a lo mejor ikatúta asẽ vai. Mba'éiko oikóta chehegui la che túa peichahágui ág̃a opoko che rováre, opoko la che jyváre ha che juru che lampíno, che perõ vera. En vez que che rovasa, asẽta ko maldición añemosẽta upégui. Ha Rebeca oinsisti, ha hasta que opersuadi la imembykaria'ýpe ha ha'e oho ogueru la ovecha ha ojapo la tembi'u ha ogueraha itúape. Pe añeñomongetamiéta ko'ẽrõ, pero che anu'ãse penendie algunas lecciones gua'ápe. A veces ñande, la ña alguno ñane gente jepe ñande obliga jajapo hag̃ua pe mba'e hendapegua'ỹ naiporãi ñahendu upéva. Taha'e che sy, che túa, la oĩramo en conflicto la che conciencia ndi ha ko Ñandejára ñe'ẽndi la ojapoykaséva chéve hikuái, ndaikatúi mavave ñande obliga jajapo pe mba'e hendapegua'ỹ. Ñañeha'ãntekena ñande jajapo pe Ñandejára oipotaháicha. Anítei ñande jajapi vai ko Rebeca omyaña haguéicha pe imembýpe ijapu hag̃ua itúape. Jacob finalmente oacepta ha upeakue heta karasýpe avei ojecháta ha'e okakuaapapyre va'ekue. Ha ko'ág̃a naiñe'ẽrendúigui la iconciencia-pe ni la Ñandejára ñe'ẽme ha iñe'ẽrendúgui la isýpe, heta karasýpe ojecha ha'e. Ñañeha'ãkena ñande jaevita ko'ã ko'ã mba'e ñande rekovépe ikatu hag̃uáicha javivi ko yvy ape ári py'aguapy añetetépe che angirũ. Ñandejára ta nde rovasa ko árape ha che ehasa porãite. Ko marandu kóva og̃uahẽ ndéve Radio Nuevo Tiempo rupi, reikuaave hag̃ua Ñandejára rembiapoukapy romog̃uahẽse ndéve nde rógape mbo'epy iporãitereíva ha nderehepymo'ãi hese mba'evete. Ehai oréve ore WhatsApp-pe, más 595 971 430 222. Ñandejára tanemoingo py'aguapýpe.